Hola, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. Bueno amigos, hoy día les traigo cómo utilizar la hoguera o la fogata, como le digan allá en sus países. Es algo muy sencillo y fácil. Esto es para principiantes. Yo les voy a enseñar cómo se utiliza. Es algo demasiado fácil, pero para eso hay que tener tiempo. No es rápido. Hay que siquiera estar más de la mitad de la partida para poderlo utilizar. Yo hice este video porque yo antes tampoco sabía cómo utilizar la hoguera cuando recién empecé a jugar Free Fire. Y para los que recién empiezan a jugar, y espero que les ayude mucho este video. Como les dije, esto demorará un poco. Mierda. Bueno, cracks, haremos una pequeña pausa hasta que ya sea el momento de utilizar la hoguera. Bueno, cracks, ya estamos de vuelta. Ahora sí les voy a enseñar cómo usar la fogata. Lo único que tienen que hacer es cogerla y presionar aquí en el botón de disparo y ya está. Y verán que les dará EP, y si tienen baja vida también les dará HP. También le pueden compartir con sus amigos, con su dúo, con lo que ustedes quieran, para que les dé vida. Y bueno amigos, eso es todo por el video. Espero que les haya gustado. Denle like y suscríbanse si no están suscritos. Gracias, hasta la próxima.